Dyma'r myfyrdod ar gyfer Ionawr yr 8fed ar 20. Nesewch at Dduw ac fe nesau efo to chwi, mostyngwch o flaen yr arglwydd, a bydd ef yn eich dyrchafu chwi. Amen. Wel, fi'n troi at adnodau o Efengyl Mathew, penod 21, nodau 12-14. Ar Iesu aeth i mewn i deml Dduw, ac a daflodd allan bawb ar oedd yn gwerthu ac yn prynu yn y deml, ac a ddymchwelodd i lawr fyrddau yn newidwyr arian, a chadeiriau a rhai oedd yn gwerthu colomenod, ac efe a ddywedodd wrthynt, ysgrifennwyd, tŷ gweddi y gelwyr fy nhŷ i, eith yr chwi a'i gwneithoch yn ogof lladron, a daeth y deillion a'r cloffion aton y deml, ac efe a'i achaodd hwynt. Rhyw ddwy adnod cyn adnodau'r testyn, mae Mathew yn sôn am holl ddinas Jerusalem wedi chynhyrfu a'i chyffroi. Dyma eiriau yn adnod 10, y ddinas oll a gynhyrfodd. Peth go ryfedd yn sicr, dinas gyfan wedi cynhyrfu. Rhaid fod rhywbeth mawr wedi cymeryd lle i gyffroi a chynhyrfu dinas gyfan. Yr ateb a'r rheswm dros hynny oedd dyfodiad Iesu Grist i Jerusalem. Roedd llawer yn cyrchu tuag at Jerusalem y pryd hynny, oherwydd roedd gwyl y Pasg yn ymyl, a'r pererinion yn tynnu tua'r ddinas sanctaidd. Dywed Mathew fod y bobl hynny yn teinu eu dillad ar y ffordd o flaen yr Iesu, ac yn teinu cangau'r palmwydd dan ei draed gan lefain, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r hwn sydd yn dyfod yn enw yr arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Parodd dyfodiad Iesu Grist gyffro a chynnwr trwy'r holl ddinas. Ond os oedd hyn yn destun cyffro, beth am ei weithred gyntaf ar ôl cyrraedd y ddinas? Oherwydd y peth cyntaf a wnaeth oedd mynd i'r deml a chyflawni'r hyn a nodir yng ngeiriau'r testyn ac a elwyr gennym yn glanhau y deml. Cerddodd yr Iesu mewn i'r cyntedd allanol, cyntedd y cenhedloedd, cyntedd oedd yn llawn bob amser, ond yn arbennig felly ar drothwy gwyl y Pasg. Doedd dim hawl gan wir cenhedloedd eraill heb lawr i ddewon, mynd ymhellach na chyntedd y cenhedloedd. Ac i ganol y dyrfa fawr honno cerddodd yr Iesu, a bwrw allan bawb oedd yn defnyddio'r lle i brynu a gwerthu. Dymchwelodd fyrddau'r cyfnewidwyr arian a chadeiriau y gwerthwyr colomenod. Falle fod angen gair byr o eglurhad am swydd yr rhai a fwriwyd allan ganddo. Y cyfnewidwyr arian. Gosodi treth ar bob iddew yn ddiwahan, sef treth y deml, ac roedd honno'n daladwy tua cyfnod gwyl y Pasg. Yn ôl ei harfer, roedd llawer o iddewon yn ymgartrefu mewn gwledydd eraill, ond oedd hynny ddim yn ei hysgusodi o dalu'r dreth. Golygau hyn ei bod yn dod o bell i Jerusalem ar yr wyl, mwyn talu'r dreth, ond roedd rhaid ei thalu mewn arian arbennig, ac felly rhaid oedd iddynt gyfnewid ei harian cyn gallent dalu. Nawr, fel yr awgryma'r teitl, gwaith y bobl oedd wrth y byrddau yng nghyntedd y deml oedd cyfnewid yr arian i'r bobl hyn. Ond y gwir oedd fod y cyfnewidwyr arian yn codi pris am gyfnewid. Roedd hwn yn bris uchel gan ymladd, ac roedden nhw'n pocedi elw go dda iddyn nhw eu hunain. Ac un peth pwysig i'w gofio yw'r ffaith fod y cyfnewidwyr arian yn Jerusalem yn gwneud hyn o flaen y deml. Wel, y gwerthwyr colomenod. Eto mae teitl y bobl hyn yn dweud y ddigon plaen wrthym beth oedd ei swydd hwythau. Rhaid oedd cael aberth wrth ymweld â'r deml, dyna'r rheol. Unwaith eto felly dyma swydd cwbl angenrheidiol. Roedd hi'n bosib prynu colomen i'w aberthu yn y dref, ond roedd rhaid iddi basio test yr archwilwyr yn y deml. Rhaid oedd i bob aberth fod yn berffaith, heb nam arno, a chan fod yr archwilwyr yn gweithio law yn llaw ar gwerthwyr colomenod, doedden nhw byth yn derbyn colomen a brynwyd tu allan. Bydden nhw'n sicr oedd ar ganfod bai arni, a thrwy hynny orfodi pobl i brynu gan y gwerthwyr oedd tu fewn i borth y deml. Mae un peth arall i'w ychwanegu yma. Gellir prynu par o golomenod yn y ddinas am gynllead a 10 ceiniog dyweder, tra byddai'r rhaid rhoi 15 ceiniog i werthwyr y deml. Nawr, nid oes modd i neb ddeall ar hanes hwn
heb gadw'r ffeithiau yma mewn cof am y bobl hyn. Rhaid cydnabod mai twyllwyr, a rhagrithwyr oeddynt, a chyflawnau'n ei twyll oddi fewn i'r deml, o fewn i furiau tŷ Dduw. Yn rhyfedd fel mae hanes yn ailadrodd ei hun dro ar ôl tro ar y ddaear ma'n diwi. Mae gyda ni bobl heddiw sydd yn elwa ar glodi pobl. Mae'n drist cerdded stryd fawr Llanelli, un o ardaloedd trotaf gogledd Ewrop yn ôl pob sôn. Cerdded y stryd a gweld siopau pawnbrokers. Yna mae gyda chi'r siopau sydd yn temtio pobl adeg yn adolyg, buy now, pay in 6 months, a'r benthycwyr arian sydd â llog anferthol o uchel. Ie, does dim yn newid yn y natur ddynol. Pan glywch chi fod Iesu Grist wedi gyrru pobl allan o'r deml mewn llyd a dicter, gofynnwch un cwestiwn eich hunan. Pwy oedd yr rhai a brofodd ei lyd a'i ddicter ef? Mae'r ateb i'w gael yn yr hanes. Sut rhai oedd y bobl yrodd e allan o'r deml te? Y rhai oedd yn twyllo cydddyn, a'r sawl oedd yn bydr elwa ar drail i frawd. Mi edrychais yn y geriadur am ddiffiniad o bydr elwa trwy ffyrdd amheus, filthy lucre. Rhain oedd y bobl wnaeth Dduw yn ogof lladron, medde fe. Mae adnod 13 yn Bible.net yn darllen fel hyn. Yna dywedodd mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud bydd fy nhŷ yn cael ei alw yn dŷ gweddi, ond i chi wedi droi yn guddfan i ladron. Dyna chi gyferbyniad yn tyfe, tŷ gweddi a chyddfan lladron. Roedd yn tu allan i'r deml yn lladrata, lladd, godi nebu, tyngu, rhodio ar ôl diwiau dieithr. Yna yn dod yn wyneb drist a rhagrithio yn y deml ar ôl bod trwy'r wythnos yn twyllo i brawd. Mae rhestr o reolau manwl ynglyn â'r deml gan Esekiel, ac o blith rheini cael un fel hyn. Gorchymyn fod i'r hwnna ddaw i mewn trwy ddrws y gogledd, fynd allan trwy ddrws y dehau sy'n ar ei gyfer, a faes versa. Ac o ystyried, nid defod ddiastyr ydyw. Yr hyn a ddywed yw nad yw neb i fynd allan, yr un ffordd ag y daeth i mewn. Os yw'n nine'n bobl dda pan ddwn i mewn i dŷ Dduw, gobeithio'n bod yn well, bobl well, yn mynd o ddi yno. Hynny yw, nid mynd allan fel y deithom i mewn. Dod yno i weddio, a gwrando gair Duw, a ddoli'r arglwydd gan obeithio mynd allan yn ôl i'r byd mawr yn well oherwydd y profiad. Y neb sy'n twyllo cydddyn, y neb sydd ei fryd ar elwa'r drail i frawd, bydded sicr y daw dan lyd a dicter yr Iesu. Dyna'r math a fwria'r Iesu allan. Fe fyddwn ni'n dadle bod hwn yn amser yn hanes, yn neges, amserol iawn i ddynion yn dyddi ni, sy'n elw ar glodi pobl ac yn twyllo bobl a thwyllo gwledydd hyd yn oed. Oes rhywbeth arall yn wir am yr rhai a drowyd o'r deml gan yr Iesu? Gwelwn hyn amdanynt hefyd. Rhai a'i gwneud yn amhosib i eraill addoli o fewn y deml oeddynt. Yn y cyntaf y cenhedloedd y cymerodd hyn le. Dim ond i'r cyntedd hwnnw cael cenhedloedd ddod. Deiau llawer ohonynt yno gyda gwir awydd yn ei calon i addoli, ond yn ofer. Oherwydd oni wnau'r bobl yma gyda'i sŵn a'i bargeinio hi'n amhosib iddy'n dal cymundeb a Duw. Dychmygwch geisio ymdawelu o ddiamgylch bwrdd y cymyn yn yn eglwysi ni, a phobl yn prynu a gwerthu yn sŵn i gyd yn y lobi. I'r bobl yma, i pethau hwy oedd yn bwysig yn ei golwg, a nid roi cyfle i neb addoli Duw. I roi hyn yn ein geiriau ni heddiw, pobl ddaeth i'r capel heb feddwl am addoli Duw, nac y chwaith am roi cyfle na help i neb arall ei addoli. Oherwydd tŷ gweddi yw'r adeilad hwnnw. Nid oes yma ond tŷ Dduw. Ond nid cerrig a mortar yw e, ie, ddigon gwir. Felly sdim gwaniaeth rhwng ag adeilad arall? Oes, yn bendant. A gwau y neb honno mae gwna'n amhosib i eraill addoli oddi fewn i'r lle hwnnw. Boed i ni gofio mai pobl oedd yn gwneud hynny, oedd yr rhai a yrwyd allan o'r deml gan Iesu Grist ei hunan. Twyllwyr a rhagrithwyr, rhai oedd yn elwa'r drail brawd, a rhai a'i gwneud yn amhosib
i eraill addoli. Ond wrth i ni derfynu, rhaid cyfeirio at un peth arall. Cofiwch nid clirio'r deml, ond i glanhau naeth Iesu Grist. Roedd rhai yn aros o hyd. Pwy oedd rheini? Yr anghennus. Rhai deimlau angen amdano. Dim ond yr eog a rhagrithwyr a ffodd o'i flaen ef. Arhosodd yr rhai a roedd arnynt ei angen. A phrofodd rheini o'i ddawn a'i fendith. A daeth y cloffion a'r deillio aton y deml ac efe ei hachaodd hwynt. A da o beth fyddai'n hoes ni gofio hynny. Da hefyd i ni gofio fod yr adnod yma yn rhan o'r hanes am Iesu Grist yn glanhau'r deml. Soniwn am lyd a dicter tuag at y twyllwyr gan yr Iesu, ond yma wele gydymdeimlad a chariad a thosteri, ac efe a'i hachaodd hwynt. Sylwch na dicter oedd yn negyddol oedd dicter Iesu Grist. Nid aros a bodloni a wnaeth arddangos a chondemnio'r drwg, ond daeth ymhellach i ddangos i bobl beth i'w wneud, cynorthwyo'r anghennus. Nie'r Iesu yn chwalu ac adeiladu. Hawdd yw chwalu yn unig, ynddo fe? Negyddol yw condemnio a chwalu, ond cadarnhaol i'w adeiladu a dangos beth i'w wneud. Yma fe welwn ddicter a chariad yn mynd law yn llaw. Dicter at y sawl oedd am y dwyllo, ac nad oedd am roi cyfle i neb arall addoli, ond o y fath gariad at y rhai mewn angen. Dyma'r llwybr y dylen ni fel Cristnogion yr 11 ganrif ar 20 i ddilyn. Mae'n iawn dangos dicter at rai sy'n twyllo'r bobl, at rai sy'n cymeryd mantais o bobl, ond mae angen cynorthwyo'r tlawd a'r gwan yn lle ni i'w gosod esiamplu eraill. Mae angen y tlawd a'r glan mor fawr ag erioed, ac mae twyll a'r hagrydd dyn mor fawr ag erioed. Mae angen mawr yn ein cymdeithas, angen am gynhaliaeth materol ac ysbrydol. Mae'n bwysig felly ni gofio'r ddau bwyslais sydd yn y stori yma. Ti gweddi y gelwir fy nhi, iddo'r chwi a'i wneithoch yn ogof lladron, a daeth y deillion a'r cloffion aton y deml, ac efe a'i achaodd hwynt. Gawn ni weddio. Mae'n meddygon a nyrsys yn gweithio oriau di-ddiwedd yn aml yn ddi-gwsg, yn aml yn gorfod bwyta'r frys, yn aml yn gorfod gweithio heb ei horiau iawn. Dyma wasanaeth sydd yn ymestyn tu hwnt i ffiniau gyrfa. Diolch bod rhain yn dilyn patrwm y meddyg da. Felly diolchwn i ti arglwydd da am ei gwasanaeth nhw i gyd i ni, boed hynny'n oriau'r dydd neu'r nos. Diolch arglwydd am y llu sy'n gweithio yn ysbytau'n gwlad dan amgylchiadau caeth anheg. Heb anghofio rai sy'n mynd a dod o di ym mob ryw dywydd. Mawr yw ei gofal o'r claf ar ei eilwyd ei hun. Amdani'n toll, diolchwn, a gwyr y sawl fi'n glaf, a than ei gofal, mae galwedigaeth ac nid gwaith a gyflawna'n twy. Diolch hefyd am gymorth anwyliad wrth ringo tilau gofal. Diolch am weddiau a dyfal barhad. Diolch am gael cyrraedd y brig, a gweld wrth edrych yn ôl i ti fod gyda ni gydol y daith. Diolchwn am bob gofal, gan gofio bod y cyfan, clod ein harglwydd Iesu Grist. Amen.